Мана Петрова Валентина Ильинична тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Кӗҫӗн Шетмӗри культура ҫуртӗнче ӗҫлетӗп, культура ӗҫченӗ. Кӑҫал 2015-мӗш ҫул литература ҫулталӑкӗ. Ҫав ҫулталӑка халалласа эпир хамӑрӑн Илья Юрьев ячӗпе хисепленекен музейра Юрий Семенович Семеновӑн кӗтесне уҫрӑмӑр. Унӑн пултарулӑхне, унӑн ятне сума суса пӗтӗм Чӑваш ҫӗршывӗ, пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗ пӗлсе тӑтӑр Юрий Семенович пирӗн Кӗҫӗн Шетмӗ тӑрӑхӗнче Танш ялӗнче ҫуралса ӳснине, унӑн сӑввисене вуласа эпир пурнӑҫра ҫав тери пысӑк утӑмсем тума май туптарса пыратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн унӑн сӑввисене вуласа пӗтӗм чун-чӗре хавалӗпеле тӑван ялшӑн, тӑван халӑхшӑн ӗҫлес килет, юрлас килет, ташлас килет. Юрий Семенович хӑй пулӑшрӗ мӗнле пулсан, килсе ҫӳрет-и, курнать-и ялта? Юрий Семеновича хыпар ярсассӑнах пирӗн пата яланах ӑшӑ кӑмӑлпала, хӑйӗн ҫӗнӗ сӑввисемпеле, хӑйӗн кӗнекисемпе пирӗн пата яланах килсе тӑрать. Хӑй килни мӗн пысӑкӑш парне, унӑн кӗнекисене тытсассӑн татах та пысӑк парне. Ҫавӑнпа та Юрий Семеновича эпӗ мӗн шкулта вӗреннӗренпех пӗлетӗп. Пӗрре ҫапла пирӗн тӑван шкула Кӗҫӗн Шетмӗ шкулне килчӗ. Эпӗ ун чухне тӑваттӑмӗш класра вӗренетӗп. Мӗнпур пысӑк линейка умӗнче ӑна хӗрлӗ галстук ҫыхса ячӗҫ. Ҫавӑнтанпа Юрий Семеновичӑн сӑнарӗ манӑн чӗрере. Ӗҫлеме килтӗм 1984 ҫулта Кӗҫӗн Шетмӗ тӑрӑхне. Ҫавӑн чухне ӗнтӗ Юрий Семеновичпала тӗлпулусем ирттертӗмӗр. Унӑн 50 ҫулхи юбилейне хамӑрӑн сцена ҫинче ирттертӗмӗр. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ Юрий Семеновичӑн пултарулӑхӗ, пултарулӑхне тӑван халӑха, тӑван тӑрӑхри ҫынсемпе паллаштарса тӑтӑшах тӑратпӑр. Сисмерӗмӗр те, ҫултан-ҫул ҫапла иртсе пырать, паллашӑвӗсем вӑйланса, вӑйланса, вӑйланса пыраҫҫӗ. Ача чухлех, ача чухнехи сӑнар, сӑнар ҫапла асра юлни мӗн ӗмӗр иртичченех чӗрере тытӑнса тӑрать пуль тетӗп. Ҫавӑнпа та Юрий Семеновича эпӗ мӗн сӗнес килет, ҫавӑн пекех мӗнлерех патвар, маттур каччӑ пулнӑ вӑл, ӗмӗр тӑршшӗпех маттур Танӑш шӑпчӑкӗ яланах унӑн ҫепӗҫ сасси, унӑн илемлӗ сӑввисем халӑхра янраса тӑччӑр.